Kastala ti biyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Di ka agarapap iti napintas nga asawa, no di ka met aggaget, ken di mo maipaay dagiti masapsapul na. Tampok ditoy drama tayo. Kastala ti biyag! Kunay mo day tangay tsura mo lan eh. Ni, apay aya, anya ti pakarikutam iti tsurak atong. Di ka laka agsagay sa imot time. Pininggol mo latan day ta buok mo ako sukusaw. Hay, nagado ti agururay at trabaho. Aglaba, agdalos, agluto, agsakdo, aginaw, kano anya pay di na. Ununa akit deng ti agsagay-say. Unay ti kastuyan. Awan pa'y nasayat abuya. Ay na, mabalin ka di atong. Di naktaktakan nga aglablaba. Tani, adupay tilalabaak. Amangan no saan amamagaanda gito, no saan ko amalpas adagos. Ay, awan pa'y ganas amang buya iti kastang itsuram. Uray siyak mo tatong. Awan ganas ko amang kitkita dita pa nagrurupam. Imbes ko maamapan ka agsapol iti pagkwartaam. Saan mo? Taday ta agdildillaw tar aramidam. Ti kunam kiday. Di mo amaw nga urnusan ti bagay. Ay, nakapudpudot pailaan. Ang madakan nga agagaik dito'y kamaisan ni Manong Darmaw. Tapno daras malpas kat maalak adagos di tangdang ko nanang. Ay, bilibak mag, iti kinagagat mo. Kapilitan ananang. Takasano, sadot mo tinakiasawaak. Ay, kat ibagamot ngamin at tulungan na ka. Di na maanusan ti aggaik iti kapudutan nanang. Ha? Anya lang nga ron ti kayat na trabaho nga ay. Ag-repair iti nadadail nga appliances. Isulaang ti maanusan na trabaho. Kat no awan agpa-repair, di awan sapol na. Awan ananang. Ay, talaga asadot anapeklan ja asawam. Si kakadi ni Atong, pare. Siya pare, apay. Sakmat ni Marlon. Adda na kayo baga nga agrip-repair ka kano itinadadaal nga appliances. Ay, uwan pare. Ada iparipir mo. Ipa-repair ko kumatay TV mi. Saan ka di ada kayo di ka alalis na di ta kaipat-patak der adakkel abalay? Da kami nga rawad pare. Saan maten nga ag-on jay TV mi. Ang mga no, gapo iti panangibiyahe mi. Ay, sige pare. Umay ko kita yung TV yaw, bareng ka bailak nga tarimanay. Kumunag ka pare, saan ka nagbabain? Ah, Ayaw gayam, iso ni Eloisa, misis ko. Bakit? Iso ni Atong. Karo ba tayo? Iso ti umay mang repair iti TV ta. Kasta ka di? Sapay ko mata ma-repair mo pa iti TV mi, atong. nagpintas matan ti asawa ni Marlon. Ay, ikarigatak atarimaanay, Eloisa. Ala, sige nga rod lakay. Ipakita mo dyan TV. Tamapanang mo't mangisagana iti merienda. Sige bakit? Umay kan pare. Kita no anya ti dadaal ti TV mi. Naimbaglakit din ta natariman mo ti TV mi pare. Oh, ato iti bayad ko. Ah, Ninayuna kon. Timbagam agatad. Tapno paggayaman tamatan ah. ay na, agyaman ako na pare. Hmm. Ay, nagasatak, ta na adda anak iti karo ba akasken ka. Ay, among pare, pumapalakken ka. Nagpintas ti asawa. Sana kas iti asawa ka, gurang. Ne. Madi matigas tang ibagbagam iti asawa ma pare. Tinapateg, nasingpet ken nagaget ti asawa. Ti kayat ko kumapare, ket urnuson mo ni bakit ko ti bagina, tapno makaayaw mo tabuyain. Ket ibagam ken ko na pare. Namin ano nga yung baga, nga mawan latamay. Kasta ka di. Isu siguron ati kinatao na pare. Isu tay kunada a simple a babae. Nagapwa matong. Naggapuak dita dakkel abalay, tatang. Anya nga iti naramid mo dita? Tinarimaan ko, ginadadal at TV, dagiti agasawa.
Imbag man tanam amom dagiti kabarbaro akaruba tayaw. Amuyo ka di tatang. Nagpintas di asawa ni Marlon. Umapalak. Kasjay kumamo ni Lanay. Naa. Oy, saan mo ako na pagintirisam ti asawa ti karubam? Amo mo imbaga ka kasta tatang. Ti kunak. Kasjay kumamo ni Lanay. Amo na kumamo nga urnuson ti bagbagi na. Ahaw, anya pa lang ti sapulam iti asawam kat arig na iso timang pakpakan kan ka. Oo, repay. Kaya't ko tinapintas nga asawa. Kan apay akas ti kudil ni Lanay. Nakangingisit. Saan akas iti kudil ni Eloisa nagkines. San siguro nga kakainitan Ti asawam, kanayon iti kapudutan. Gaputan nagagayt makitangdan. Iso ama ko nakaswerte ni Marlon iti asawa na tatang. Ay, edinto ta siya. Malas. Gaputa kasjay mo ni Laning asawa. Kat ni ngay lanay, makuna nga tamat aswerte kan ka Agyaman na ka pare, ta inawis nak dito'y balayaw nga agjameng. Aman na nyaman na pare. Sagpaminsan lang mo Oh, aduyan ti pulutan nyo. Kapudpudutan na. Ay, adda pa'y gayam pulutan ta pare. Kati pa'y asawam anapintas tinaglutaw. Wen pare, kay kaya't ni bakit ko adituyak latan balay nga ginom. Isong agluto meten iti naimas a pulutan, sa agtugaw iti abay ko, tapno ada kasarsaritak. Talaga nagswerte ka iti asawam pare. Inawis mo kumamot ti asawam tapno upat tayo ng agjajaming. Ay, huwag kumanyang. Tapno maamumaten ti asawam ti asawak. Ganun ko, saan ay? Jakayat nga kakuyog ni bakit ka, tadi na amo nga urnusin ti bagina. Ha? Burang dayjay. Maawan ti ganas ko no iso ti kajaming ka. Anya, apay akas na ti panagsasaom iti likodan ti asawam. Asawam dayjay. Iso arumbang nga isakit mo. Pudno mo nga main. Mabainak lamang iyam amukang kwa na. Nagalas matan ti panagsasao ni Atong iti asawa na. Nakitam ka din ti asawa ni Atong? Saan pa ay? Sikakit di tas sikati adda dito'y balay. Addak matakanan iti trabaho. Saan ko pa'y anakit kita? Kasano ngamin, kat sa anak matarumrumwar. Ket rumar kamot ngamin makiamam mo ka kadag iti karuba. Saan ko mat ngamin nga ugali ti makichismismis. Saan ka mata makichismis? Bakit? Makiamam mo ka laang. Ti asawa ni Atong ti kayat ko kumaam-am mo. Nagalas ngamin ti panagsasao ni Atong iti asawa na. Oy, ang mga nukas dyan mo ti panagsasaom kanyak itiliklikod ha? Isanak man nga ipadpada kini Atong. Isungarod nga ipapay ko amin kan ka. Tapno mamintinar mo ti kinapintas mo. Apay kumangay ngag sa uak itiliklikodam. Kat nakapimpintas ka mait. Katday jay nga Atong. Maipaay namat nga ta iti asawa na, dagiti maipaay mo kanya? Panagkita klangan kan kwa na kat saan. Agreklamo agurang ti asawa na. Ang amangan mo itno sardinas lang ti kabalan na agatangan asidada. Hi, siya gayam ni Eloisa. Ti kabarbaro akaarobayo. Siyakmat ni Lani. Agdamag ako ma. No addaam mom amabalin ko apagpalabaan. Awan mat ngamin laundry shop ditoy. Ang mga no addaam mom akayat na ti matangdanan nga aglaba. Siya kun agaw-awatak iti labada. Dito'y kumutin balay alablabaan. Ang mga no mabalin asi kalaangan ti umay dita balay. Ada washing machine mi. Da dyan ati usaram. Ay kat kay kayat kun Dagiti ngamin agpalpalabakan niya, kat handwash ti kayat da. Ay, saan mat anarugit unay dagiti murang mi? Iso nga okay laang mat ngay washing machine mo. Kaano nga rod nga umayak aglaba? No awan aramidam ita, di umay ka ita. O sige, awan pa'y mat aramidak ita. Panawang pay laang talablabaam.
Umay kapay agtugaw, tag meriendata, lani. Adain sa ganak ang naimas a meriendata. Saanin, Eloisa? Okay aklang. Sa anak ang nairuam ngagmerienda. Sa anak mo't anabanog, ta sa anak ang naggulgul. Umay kakit din, tagis istoryata. Kadwa anak ngagmerienda. Amangan no saan ko amalpas ada gusto'y ipalpalabam. Apay, agdardaras ka? Adda ka di pa panam? Awan mo't kit day. Ang kababain no mabaybayagak. Ang mga no makadisturbo ak dito'y balay mau. Awan problema kanyak. Kay kayat ko kit di ang taada ka duwak. Sige ang araw no isuti ko nam. Ngala, umay ka. Agtugaw ka pa'y. Agyaman nak, Eloisa. Nagswerte ti asawam, tanagagot ka nasingpot ka. Anya ka di tinagan ti asawam. Atong tinagan ti asawak, Eloisa. Ha? Ni atong ti asawam? Am-amom ti asawak. Wen, iso ti inayaban ti asawak anang tarimaan iti TV mi. Kastagayam. Awan mo't ngamin na ibagbaga na nga imay gayam nag-repair dito'y balayaw. Anya itayin ti trabaho nila kay mo. Ag-repair iti appliances. Isulaang mo't ti maanusan na at trabaho. Ngam siya, uray anya at trabaho, awan at rasak. Disi ka, tibang pakpakan iti asawam. Unan Tanor arigan, sardinas laang mo't ti kabailan na agatangan amasida. Ay, nagpuskol at talaga ti rupa na amang uyaw ken ka. Si kamot gayam timang pakpakan ken kuana. Ha? Kasano nga amom ti pananguy-uyaw ti asawa kanya? Kat no sarsaritaan na ka ti asawam kada kami iti asawak. Anya ti ibagbaga na? Saan mo kanu nga amo nga ornosan ti bagim? Gurang ka kanu. Mabain kanu amang yam amukan ka kada kami. Gapo tanagalas ka. Anya? Amom lani. Rumbang nga ikam iti pagnakman ti asawam. Sana rumbang ter aramiden na kan ka. Sika ti pagtrabahon na. Sa agarapaap iti napintas nga asawa. Ay, naglaingan ngay no kasta. Ay, imbagkan ka Ta saan siguro akas kin ni atong ti asawam. Ikam iti pagnakman ti asawam. Apay, maano sam akadin natikaskan ko na? Pagbalbalinam lang nga nakakaasi ti bagim no kasta. Anya ngay taramida. Bayam nga agtrabaho para iti bagbagi na. No kayat mo, agtrabaho ka dito'y balay akas babaunan. Dito'y kan nga agnaad. Awan mo't nadagsan at trabahom dito'y. Agsweldo ka iti binulan. Kan tulungan ka, tapno pumintas ka. Ha? Adda pa nga tanamnamak a pumintas? No saan kan nga agtrabaho iti kapudutan, kuminis lakit di takudil mo. Ado ti amok asabon a pagpapo daw. Sige nga raw, umayak agkatulong dito'y balay mo. Mapan mon ibo nagdagiti badbadom. Agpakada kamutan iti asawam. Ibagam ang makaamumutan iti bagina. Manipod ita, makaamu ka mutan iti biyag mo. Makaamu ka agsapol iti kanam. Mapanak agkatulong dita balay da Eloisa. Ha, jak amu asar saritaan nakgayam iti liklikodak. Ibagbagam agurangak, asaan ko nga amaw nga urnusan ti bagay. Ay kapudno may. No saan ko man akabailan nga urnusan ti bagay. Adda makagapaw atawng. Ngam ita, ikan ka iti wayawayam nga agsapol iti napintas nga asawam. Ha? Di ka agarapaap iti napintas nga asawa. No di ka met aggagal, kundi mo maipaay dagiti masapsapol na. Itaman pa'y nakalagip ka atong. Manumutin abulan tinapalabas, manipod pinanawan ka. Apay anak ka umay ka, ha? Anya ti ibagam. Kwa, pimintas kamutan nga adda dito yung katulong. Ikat mo na. Maasikaso kung tibagbagay. Sika nga'y, nakasapol ka maungatan, itinapintas akasukat ko. Awang babaya mangayat kanyak, tamuda nga awang makukwartak. Sika lang, ti babae ang mangayat kanyak. Iso nga agawid ka kuman. Anya, ha? Nagpintasan tibiyag ko dito. Pagawidan na. Ay ipangaasim mo talanay. Agawid ka kuman.
Ay, mailiwakon ka. Agawid aktaw no makasapul ka iti trabaho. Tapno maipaay mo kanyak dagiti banag akasapulak. Tapno agtalinaed anapintasak. Nawatam atong. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw, iti pagsasao, ako na. Di ka agarapaap, iti napintas nga asawa, no di ka met aggaget, ken di mo maipaay, dagiti masapsapul na. Tampok dito'y drama tayo. Kus talatibiyag! Insurat para iti radyo, ni Mary Ann Nalika, ken iti direksyon, ni Teresa Calay. Computer recording technician, Jonah Ributazo. Musika, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti inkay Panang Tarabay.